Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Eh oui. Dɣa ass-agi, ay atmaten, ad sɛeddaɣ une soirée akked warrac n Buɣni, ad slimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Buɣni, ad sɛeddaɣ une soirée akked warrac n Buɣni, ad s-iniɣ i Farid Cellali, aḥuddu aḥunnu fell-ak, ad s-iniɣ akk i warrac-nni n yellan yid-neɣ ass-agi, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, nudan-d fell-i, bɣan ad yi-ẓren, c'est un plaisir, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Mi ara teẓreḍ akka ziɣen takit, llan wigad i iḥemmlen Ḥmed Aberkan, leɛma, leɛma, leɛma deg wallen-nsen i wid i ɣ-ikerhen. Ad s-iniɣ akk i warrac n Buɣni, akk am teqcict, am uqcic, am temɣart, am umɣar, am ilemẓi, am tlemẓit. Ad s-iniɣ i warrac n Buɣni, mwaḥ, ḥuddu aḥunnu fell-awen. Aql-aɣ yid-wen, ula d nekkni, akka tellam yid-i, aql-aɣ yid-wen. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, aṭas. Alors, ad nettkemmil kan tura ciṭuḥ di rruqya-agi, xaṭer rruqya-agi ur tenǧiḥ ara di l'équipe nationale, xaṭer niqal aṭas n tlawin i yebɣan ad ruḥent ar rruqya ar ccyax, tura dayen. Wa ccix! Wa ccix! Yekfa lfilm-ik! Wa ccix n rruqya, ya ccix n CCP! C'est bon, dayen! Ulac 20000 tura. Y a pas ni 20000, ni leḥruz, ni Ɛmer Buzwar. Faqen akk tura medden. Ha-tt-an rruqya-nni n l'équipe nationale. Ha? Ha? Tanemmirt-nwen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi, a ccix, Qli dduriɣ leɛnaya-k, ccix n taddart-nneɣ. Qli dduriɣ leɛnaya-k, ccix n taddart-nneɣ. Ur ttagad f tferka-k, ttkel fell-ak ttferseɣ. Ur ttagad f tferka-k, ttkel fell-ak ttferseɣ. Ur d-ttadam ssebba-k s lbaraka, berka-yi ad sqenɛeɣ d ayen ifur. D ayen ifur, d ayen yerxem seksu n yirden. Idafel igujilen d ayen ifur. Ur ifur, ur iseqqi seksu lɛali. Deg uxxam umerkanti ur ifur. Bɣan ad iẓur nnbi, ad yezwir seg wat wexxam. Ssebba swayes terwi ulawen d-nniɣ teẓram. Yessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, ɣer-neɣ-d bni nɛam ur ifur. Yessenger bni wiwi yiwen ur d-igri, ɣer-neɣ-d bni nɛam ur ifur. D ayen ifur, d ayen yerxem seksu n yirden. Idafel igujilen ur ifur, ur ifur, ur iseqqi seksu lɛali. Deg uxxam umerkanti ur ifur. Ur ifur! Dayen, ah. Ah, ḥlil, ḥlil, ḥlil. Alors, bɣiɣ kan zgelli hedreɣ-awen-id ɣef yiwet teqcict akken, c'est une Camerounaise. Elle a très, très bien répondu, l'équipe nationale algérienne. Enfin, ur d-qqareɣ ara l'équipe nationale, d aṭḥan algérien, parce que ur ten-ḥmileɣ ara, parce que ur ḥmilen ara, ur bɣin ara, ur ten-nebɣi ara. Donc, pour moi, d iṭḥanen, nekk diɣ zemren ad yi-semmin kečč d aṭḥan, parce que ur ten-ḥmileɣ ara. Donc, l'équipe nationale kabyle, ha-tt-an ay atmaten tewjed. Ha-tt-an l'équipe nationale, ḥuddu aḥunnu fell-asen. Tagi, l'équipe nationale kabyle, ha-tt-an tewjed. Les Ivoiriens ici là. Parce que apparemment les Algériens, on dit, comme on dit chez nous au Cameroun, que le sorcier oublie ses actes, mais la victime n'oublie jamais. Les Algériens, vous oubliez que vous avez une facture au Cameroun. Une grande facture que vous n'avez jamais réglée. Et vous voulez venir au Cameroun encore, prendre encore la victoire. Les Algériens et les Ivoiriens. Une grande facture que vous ne voulez pas payer. Une grande facture i tugim ad txellṣem à les Algériens, Wagi asmi tenɣam Ebossé. La Camerounaise-agi ara wen-teqqar, tettwalasem, tettwalasem ddeɛwessu, u tettwalasem deg uṣurdi n Ebossé i tenɣam. Parce que apparemment les Algériens, on dit, comme on dit chez nous au Cameroun, que le sorcier oublie ses actes, mais la victime n'oublie jamais. Les Algériens, vous oubliez que vous avez une facture au Cameroun. Une grande facture que vous n'avez jamais réglée. Et vous voulez venir au Cameroun encore, prendre encore la victoire et rentrer. Quand je vous vois pleurer, vous pleurez par rapport à quoi? Parce que quoi? Regardez ce monsieur derrière moi. Il s'appelait Albert Ebossé. Il évoluait en Algérie. En 2014, il a été tué par un policier algérien. Parce qu'il jouait contre une autre équipe. Donc, comment on peut dire que l'Algérie joue, pardon, comment on peut dire que le Marseille joue contre Paris? Et puis un joueur de Paris ou bien un joueur de Marseille gagne. Et l'autre équipe, le supporter de l'autre équipe tue l'autre joueur. C'est comme ça que ça s'est passé. Mais quand la FIFA a voulu faire les enquêtes, les Algériens ont mis cette crime sous le dos d'un enfant de 14 ans. Moi, j'étais au stade. J'étais encore à Dely Ibrahim, à l'université de Dely Ibrahim, Alger. Vous avez tué Ebossé. Et vous venez à Douala, dans le pays d'Ebossé, au Cameroun, dans le pays d'Ebossé, à Douala, dans le village d'Ebossé. Vous étiez, si on ne vous a pas dit, vous étiez dans le village de ce monsieur que vous avez tué, à Douala. C'est là où vous avez joué. Vous avez eu beaucoup. Ils ont joué di le village n Ebossé, i nɣan nutni, ur nudan ara même pas fell-as, ur ruḥen ara même pas ar uxxam-is, bac akkenni, neɣ ad dédier au moins, ur ẓriɣ ara nekkini amek i s-qqaren akkenni, ad sellmen ɣef imawlan n Ebossé i nɣan nutni. Leɛben deg taddart-is. Ruḥ tura les criminels. Vous n'avez même pas compris. C'est vous seul, dans tous les pays, dans tous les pays, de toutes les équipes qui sont arrivées au Cameroun. Il n'y a que les journalistes algériens qu'on a agressés au Cameroun. Ça ne vous a rien dit, ça ne vous a même pas interpellé. Vous n'avez même pas pris le courage ni le temps d'aller voir la famille d'Ebossé, voir sa petite fille qu'il a laissée. Donc vous voulez venir jouer et rentrer avec la coupe. Mais vous croyez où là? Et regardez bien, avant que les Ivoiriens vous rencontrent, ils ont d'abord rencontré qui? Les Sierra Léonais qui les ont bien menacés. Bien menacés, les Ivoiriens sont devenus presque fous. Mais à votre tour, ce n'était pas les Ivoiriens qui jouaient avec vous, hein. C'est ce monsieur qui était dans le corps des Ivoiriens, qui a dit aux Ivoiriens que ici vous me faites rentrer, parce que d'abord les Ivoiriens sont nos femmes. Donc c'est comme un homme dit à sa femme que chasse-moi cette bordel qui est en train de bavarder chez moi. Parce que c'est la femme qui s'occupe des femmes. Ça, c'est un homme camerounais qui a envoyé sa femme ivoirienne chasser l'ennemi chez lui. Et sachez que vous n'êtes pas les Africains. Maintenant, la coupe va se jouer. Regardez, les Égyptiens sont là-bas, les Marocains sont là-bas. Voilà, ma yesmaten. Les Algériens et les Ivoiriens ici là. Les Algériens et les Ivoiriens. Une très bonne réponse i sen-tefka tmeṭṭut-agi. Ad s-iniɣ chapeau, madame. Ḥuddu aḥunu fell-am. Ici là. Parce que Ad s-iniɣ ḥuddu aḥunu fell-am. Aberkan Mohamed. Vous avez vu la bande? أنا ابني لعيب Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten. Ad tt-id-afeɣ dagi. Parler de l'irrationnel. Alors, ça veut dire que vous-même vous peinez à trouver des explications pour cette élimination. Alors, nous, on va aller tout droit. Est-ce que c'est pas l'esprit d'Albert Ebossé qui a hanté les Fennecs pendant toute cette CAN? C'est la conférence de presse après match Algérie-Côte d'Ivoire. Juste un petit rappel, s'il vous plaît. Prochaine question. Je sais pas qui vous a autorisé à rentrer dans cette pièce, monsieur, mais il a fait une faute professionnelle. Voilà, amek i s-d-répondre. Amek i s-d-répondre ccmata-agi i tḥemmlem akka d l'entraîneur algérien? Ah, s-yeqqar amek? Est-ce que c'est l'esprit des Boursiers, d wamek i txeṣrem. As-yeqqar, wagi i d-iskecmen akka, il a fait une faute professionnelle. Pourquoi il ne répond pas? Pourquoi il ne répond pas? As-yini, mačči nekkini, ur ẓriɣ ara, nekkini, pourquoi? Pourquoi ne pas dire au moins un mot? Ah, akken teqqarem, akken qqaren kunwi, Si Ɛerbuben, ayɣer ur s-yeqqar ara, inna ilayhi raǧiɛun? Ah? Ayɣer ur s-yeqqar ara, ad t-yerḥem Rebbi? Trump, amek i s-qqaren akkenni, qui se repose en paix. Ayen, direct. Il a attaqué. C'est comme si il est complice aussi, wagi. Cukkteɣ, il est complice. Ẓran kullec. Ccmayt-agi, wagi d-iruḥen akka ad d-issali Lezzayer. Ad tt-yerr d les étoiles. Ad iẓẓan ad txedmeḍ. Ad iẓẓan, am keččini am Meḥrez-nni-inek, bu iḥeckulen. Ad iẓẓan ad xedmen. De l'irrationnel. Alors, ça veut dire que vous-même vous... Voilà, ad d-itteffeɣ akk lleft-nsen, kullec ad d-iffeɣ, kullec ad d-iffeɣ. Kullec ad d-iffeɣ, kullec. Xeẓret ara acu d-snulfan. Ad hedren ɣef lḥebs, comme quoi yewɛer lḥebs, bac ad ssxelɛen Iqbayliyen belli lḥebs yewɛer. Iḥareq ddin n Ṛebbi-k. Ay amakar axeddaɛ. Wagi c'est un voyou, wwin-t-id. C'est un voyou, wwin-t-id zeɛma bac ad yessexleɛ Iqbayliyen belli lḥebs yewɛer. Neɛ ddin n baba-k, iḥess ɛeddaɣ lḥebs, yewɛer lḥebs. Ay yewɛren d tukksa n sser, d tukksa n nnif. Mačči d lḥebs i yewɛren. Après tura bɣan ad ɣ-d-tournin l'opinion publique-nneɣ, bɣan ad ɣ-d-tournin anda nniḍen, ha-t-a. Dossier تاع les étudiants باش يروحوا لأوكرانيا. زعما فاتح، زعما داير فروع، فهمني، زعما فرع في كليك تاع أوكرانيا. Bɣan ad ɣ-d-tournin diɣen tagi ay atmaten, trafic, zeɛma trafic xeddmen-t nutni, ttakren nutni. شركة في كليك في عنابة، عند السيد السيف، رزيقي السيف، وهو أخو السيف، أخو أسامة رزيقي في حيدرة. رحنا لعنده لعنابة، البيرو، عطينا له، دوموندينا علينا الباسبور. Xeẓret tura lekdub, ah. Xeẓret lekdub, ad teẓrem belli kullec d lxerṭi, Canal Ziggo-yagi. Wagi ak-iqqar ruḥna ɛliha ar Ɛennaba. Wagi ak-iqqar ruḥna ar ɣur-s. Wagi n trafic-agi, les étudiants-agi, anda akka wwin taqcict-agi taqbaylit-agi, neɣ l'algéroise-agi. Wagi ak-iqqar Ɛennaba i yella. Tu vois, wagi, Canal Ziggo, anda wen-d-mleɣ Canal Ziggo nniḍen. Canal Ziggo nniḍen, ẓrem kan belli d lxerṭi, belli d lekdeb. Slas i wagi. Slas. Aberkan Mohamed, ha. Meɛruf, Aberkan Mohamed, ha. L'agence اللي c'est un bureau traitement dossier تاع les étudiants باش يروحوا لأوكرانيا. زعما فاتح، زعما داير فروع، فهمني، زعما فرع في كليك تاع أوكرانيا. Donc هذا il nous a contacté في début décembre 2021 على جال une publicité. C'est incroyable, c'est incroyable. Lekdub ur ttfakan ara s lekdub. Zeɛma ay Iqbayliyen ur ttamnet ara. Ur yelli la trafic, les étudiants, la ddin n Rebbi. Ulac, d lekdeb. C'est pas vrai. Ad ttxlaqen les problèmes bac ad nettu times, bac ad nettu wigi llan les jeunes-agi wwin ar leḥbus, bac ad nettu belli atan tabagiṭ ulac, zzit ulac, aɣrum ulac. Rien, rien, rien ne marche. Ad nettu kullec. Ad nettu lḥif-agi, lmizirya-agi i nettɛici. Ad nettu idrimen ulac, lxedma ulac. Ad nettu laṣel-nneɣ. D arraw n leḥram wigi, d arraw n leḥram. D arraw d les duḥ duḥ, les duḥ duḥ. Aṭas les duḥ duḥ i yellan, ttawin-aɣ-ten-id bac akken ad weqmen. Nutni taqcict-agi, c'est parce qu'il est kabyle. C'est tout. Parce qu'il est kabyle, ilaq ad t-awin ar lḥebs. C'est une provocation. C'est une provocation. Ur ḥemmlen ara ad d-walin aqbayli di tri, neɣ taqbaylit di tri. Mer ttafen, ur d-nettban ara akk. Mi ara walin kan yiwen yesɛa lɣaci, neɣ acu, neɣ ikumaṣin ad tettwalim, d'ailleurs nekkini, ata, xeẓret les commentaires n warraw n leḥram, xeẓret, xeẓret, ad wen-d-iniɣ tura, politique d'Algérie, am rrxis-agi tura, xeẓret, xeẓret akk, innahen-agi akk, ičefčufen-agi d-ceggɛen akkagi. Kra n win ara walin yessakay, kra n win ara walin yif-iten, iɣleb-iten, Di kullec, d aqbayli, ilaq ad t-rẓen. Ad t-rẓen le plus vite possible. Bien sûr, bien sûr, llan wid as-iṭṭfen afus, llan iḥraymiyen, yan yir ccetla. Akken i k-yenna Sliman Ɛazem, wa tt-ttɛawadeɣ kul ass. Ccetla ur tettaǧǧa ara laṣel. Laṣel ur yettuɣal ara d yir ccetla. Yir ccetla ur tettuɣal ara d laṣel. Laṣel ur yettuɣal ara d yir ccetla. Ma yella yiwen d mmi-s n laṣel, ad yeqqim d mmi-s n laṣel. Mi ara yili yiwen d yir ccetla, jamais ad yuɣal d laṣel. Nwala-ten. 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 S la cuisse au poulet taɣeḍ. S la cuisse au poulet. Ad isemmeḥ yemma-s, ad isemmeḥ baba-s. S la cuisse au poulet. Mačči la cuisse n uzger, la cuisse au poulet. Ad s-t-id-ḍeggren akka, tenziḍ. Ad tt-teččeḍ i lḥebs. Alors, acu akken i bɣa, acu akken i tura, iɛreq-iyi, la yeɛreq. Tiens, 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 mmektant. Rruqya. Rruqya. Acwi ur terbiḥ ara l'équipe nationale. Wamag azekka, ay atmaten, neɣ iḍelli, neɣ ass-agi, ad tafeḍ timɣarin kabyles akk mtradfin, mtrasfin. Xedment la chaîne n ccix lǧameɛ bac ad xedment rruqya. Acwi! Akk tiḥdayin-nneɣ ur nezwiǧ ara, ad tafeḍ xedment la chaîne n ccix lǧameɛ. Akk tiḥdayin ur d-newwi ara lbak, ad tafeḍ xedment la chaîne n ccix lǧameɛ. Akk tiḥdayin ur nxeddem ara, ad tafeḍ xedment ar ccix lǧameɛ la chaîne. Bɣan ad ɣ-rren d abordel. Bɣan, dayen, dayen, ahan faqen belli ça ne sert à rien. Déjà, s lcovid-nni kan, Mekka texla, leǧwameɛ xlan, lukan yenfeɛ lislam-agi. Ayen ara ttṛaǧun Pfizer, ah? Neɣ Doberman, kis qqaren Doberman, neɣ yekfa iɣẓer. Ayen ara ttṛaǧun ad xedmen lvaksin, yekfa iɣẓer, Pfizer, neɣ ad xedmen Doberman, ad vaksinin. Acu ad k-yawin ar Doberman, acu ad k-yawin ar yekfa iɣẓer? Ad truḥeḍ direct, ad d-ɣer taṣurt-nni, Ayat Lkursi, ad teḥluḍ. Ad teḥluḍ. Ha-t-a win tesɛam Leqran. Leqran-agi-nwen d iẓẓan, d lekdeb, d lxerṭi. Ad tkellxem imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, a tura ur ɣ-tettkellixem ara. Ur ɣ-tettkellixem ara, yenɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ay Lɛerbuben, yenɛel ddin n Ṛebbi-nwen, s lislam-nwen, s ddin n Ṛebbi Muḥemmed-nwen, s Leqran-nwen, ax, tfu! Ay Iɛerbuben iṭeḥḥanen, ur ɣ-tettkellixem ara. Ay les KDS, ay ifuḥanen, ay Iqbayliyen, iččan tabarda-nsen. Ur ɣ-tettkellixem ara. Impossible. Dayen. Init-as i Ṛebbi-nwen-agi. U yerna awen-d-iniɣ la vérité, hein. La vérité, hein. Nekkini, ma tella lǧennet-agi-nwen, ḥwaǧeɣ ara akk ad tt-kecmeɣ. Ayɣer? Ɛyiɣ deg-wen. Ma yella ad tkecmem lǧennet, nekk ɛyiɣ deg-wen. 64 sna i ɛaceɣ yid-wen, c'est bon. 53 sna i ɛaceɣ yid-wen. Wigi nniɣ kemmleɣ-ten akk d warraw n Ɛisa. 53 sna, ad ruḥeɣ nekkini mazal ad afeɣ Ɛebbas Lmadani Butefliqa. Ah, non, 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 non. Ad ruḥeɣ anda yella De Gaulle, Mitterrand, Macron. Ad ruḥeɣ ar wigi, a sidi, ad iliɣ bien yid-sen dinna. Ayen akka ara kemmleɣ yid-wen tamɛict-agi. Il faut changer. Ad nbeddel, ah. Mazal ad ruḥeɣ, ad afeɣ Naɛima Ṣalḥi i lǧenna. Mazal ad tebɛeɣ Naɛima Ṣalḥi, neɣ ad tebɛeɣ Tebboune ar lǧennet, neɣ Cengriḥa, neɣ Tufiq, neɣ Xaled Neẓẓar. Asmi ara mmten ar lǧennet akk, ad ruḥen axi. Mais c'est incroyable. Ad afeɣ Usama Ben Laden. Ala a gma. Ad ruḥeɣ anda akken yella Netanyahu. Ad ruḥeɣ anda akken yella Netanyahu. Ad ruḥeɣ anda akken tella Angela Merkel. Ad ruḥeɣ anda akken akk llan les présidents américains. Ken-tabaɛen kini dihin diɣen. Mazal ad ken-tebɛeɣ dinna. Ma kan tebɛen ṛṛxas am kunwi. Tanemmirt-nwen.